Өфөнең өс белем усагында Шаймуратовсылар класстары эшләп килә. Узган уку мизгелен нинди уңыштар менән тамамлап, яңа нинди максаттар менән аяк басударын белешү яһәтеннән уларны студияга сакырдык. Бездә кунакта Рәми Гарипов исемендәге 1-нче республика башкорт гимназия интернаты укучысы Галинур Дәүләтбаев, Өфөнең 44-нче полилингваль мәктәбе укучысы Айгөл Алтынбаева һәм 162-нче полилингваль мәктәп укучысы Камила Суфьянованы сәламләйбез. Хәерле иртә. Хәерле иртә. Һеҙҙе беренсенән без ҡотлайбыҙ тәүге уҡыу йылы менән ниндәй кәйефтә ҡаршы алаһығыҙ был көндө? Бик яҡшы кәйефтә ҡаршы алам. Мин уҡыуҙы бик һағындым. Минең өсөн йәй бик оҙон булып тойолдо. Мин лагерҙа ла, ауылда ла, йылы яҡта ла ял итһәм дә, яртҡан мәктәбемде ныҡ һағындым. Мин бик күтәренке күңелдә ҡаршы алам һәм сәмләнеп уҡырға керешәм. Афарин. Мына ҡарап торам да Айгөлдө таныным. Беҙ эфирҙә булғаның бар бит. Галинур, Камила Галинур бар бит. Булғаны бар. Афарин. Бына һеҙ Шаймуратов, генерал Шаймуратов исемен йөрөткән класста уҡыйһығыҙ. Бындай класста уҡыуы, тәрбиәләнеүе ғорурлыҡтыр. Һеҙҙең класс башҡа класстарҙан нимә менән айырылып тора? Камила, әйҙә һинән башлайыҡ. Шаймуратов классы, анда бар хәрби эш, огневая подготовка һәм беҙ мылтыҡты һуҙып йыябыҙ. Галинур, һеҙ әлешә? Беҙҙең класс ҡурайға йөрөй, беҙҙе Вәсиләгә ҡурайҙа уйнарға өйрәтә. Хәҙерге ваҡытта бөтәбеҙ ҙә ҡурайҙа уйнай беләбеҙ. Һәм СССР-ҙың мастер спорты Жәлил ағай беҙҙе көрәшергә өйрәтә. Һәм шулай да киләһе йылдан һеҙҙең уҡ атыу дәрестәре башлансаҡ. Эйе, башлансаҡ. Һәм атта йөрөү башлансаҡ. Һәм атта йөрөү. Айгөл. Ысынлап та бындай класста уҡыу ҙур ғорурлыҡ, әммә шул ваҡытта беҙгә ҙур яуаплылыҡ өҫтәлә. Дәрестәр беҙҙең төплөрәк, ҡатмарлыраҡ үтә, спорт төрҙәре күберәк. Шулай уҡ беҙ барлыҡ кластарда өлгөлө булырға тырышабыҙ. Кластан тыш беҙ уҡтан атабыҙ, шулай уҡ йөҙөргә йөрөйбөҙ. Һәм ғәҙәти булған инглиз һәм немец телдәренән башҡа төрөк телендә өйрәнәбеҙ. Афарин, бик яҡшы. Һәм бына 27 август көндө бит инде Шаймуратов генералдың тыуған көнө булды һәм ошо көндә һеҙ ниндәйҙер сараларҙа ҡатнаштығыҙмы? Әллә һеҙ уҡыу йылы башланғас ҡына ниндәйҙер асыҡ дәрестәр үткәрәсәктәрме? Әлбиттә, беҙ уҡыу йылы башланғас саралар үткәрәсәкбеҙ. Һәм тағы ла бына уҙған йылдағы ҡайһы бер һеҙҙең уңыштарығыҙға туҡталып үтәйек. Үткән йылда ниндәй уңыштарға эйә булдығыҙ? Уҙған йыл беҙҙең класс ҡышҡы Шаймуратов уйындырында күсмә кубок яуланы. Был хәҙер Камила 162-нче полилингваль мәктәптең 7-нче классы. Хәҙер 8-нче классҡа был барығыҙ күсегеҙ. Ул ҡышҡы уйындарҙа ниндәй алымдар үтергә тура килде, нимәләр эшләнегеҙ? Кубок алыр өсөн. Беҙҙең школала мошаровать иттек. 44-нче школала беҙ Төрлө конкурстар үтте. 3-нче көндә беҙҙең мәктәптә спорт ярыштары үтте. Бына һеҙ бит инде 3 класс бөтә Башҡортостанда 3 мәктәптә берешәр класс һәм һеҙ бер-берегеҙ менән танышығыҙмы, аралашаһығыҙмы? Әлбиттә, беҙ ярыштарда танышып өлгөрҙөк, әммә беҙ пандемия арҡаһында алыр инде быйыл улай йыш осрашырға тура килмәгәндер. Шулай да һеҙҙең бына Галинур гимназия менән һеҙ театрҙарға йөрөйһөгөҙ, төрлө сараларда ла үҙем ҡатнашаһығыҙ тип һөйләгәйнең. Һәм белеүебеҙсә, былтыр һеҙҙең класста тик егеттәр генә ине, быйыл 6 ҡыҙ килгән, шулаймы? Эйе, дөрөҫ. Галинур, бына Камиланы һораныҡ, һинән дә һорайыҡ, үткән йылдағы ниндәй уңыштарыңды атап үтерһең? Мин Урал Батыр эпосы буйынса фәнни эҙләнеү эшендә ҡатнашып, призлы урын алдым. Һәм күп олимпиадаларда ҡатнашып, призлы урындар алдым. Бик яҡшы, баймаҡ егете, Афарин. Айгөл? Минең өсөн үткән йыл бик уңышлы булды тип уйлайым. Мин телдәр өйрәнеү буйынса бәйгелә ҡатнашып, 1-нче урынға лайыҡ булдым. Бик яҡшы. Бына ҡыҙҙар, егеттәр, һеҙҙең классҡа эләгер өсөн, Шаймуратовсы исемен йөрөтөү өсөн, Шаймуратовсы классы булыу өсөн нимәләр эшләргә кәрәк?
ниндәй белемең ниндәй кимәлдә булырга кәрәк? Әлбәттә, һин ысын башҡорт икәнеңдә рухын күрһәтергә тейешең. Һәм иң яҡшы һөҙөмтәләргә ия булырға тейешең. Һәм үҙеңнең дәртеңде, таланттарыңды күрһәтергә тейешең. Бына үҙегеҙҙең яратҡан фәндәрегеҙ тураһында һөйләп үтегеҙ әле, Камила, ниндәй дәрестәргә йөргән, нығыраҡ яратаһың? Мин яратам алгебра һәм геометрия, потому что мин уны яҡшы аңлайым. Ғәлинур? Мин бөтә фәндәрҙе яратам, әммә физика фәне миңә нығыраҡ оҡшай. Сөнки ул фәндә беҙҙең Гөлдар Байысына уҡытыусыбыҙ үҙенең предметына һөйөү аса һәм матур итеп аңлата. Бер яҡтан физика үҙе лә бик ҡыҙыҡ фән. Айгөл? Мин сит телдәрен өйрәнергә яратам. Мәҫәлән, инглиз теле, төрөк теле. Сөнки телдәрҙе белгән кеше сәйәхәт итә ала һәм төрлө сит илдәрҙә технологияларҙы алдан үҙләштерә ала. Даими тамашасыбыҙ Эльвира һеҙгә һорау һорап яҙа. Киләсәктә үҙегеҙҙе кем итеп күрәһегеҙ, Камила? Мин пока белмәйем, кем мин булам. Мин Маҡсаттарың ниндәй, теләктәрең? Әлеге ваҡытта һайлау юлында. Әлеге алда бар әле 8-нче. Ғәлинур йылмайып ҡына ултыра, әйт әле. Ғәлинур белә кем була Мин икән. Ғәлинурҙы күҙ алдыма килтерәм. Бер ерҙә, бер яҡшы ғына урында етәксе булып ултырасаҡ. Үҙенән һорайыҡ. Мин физика фәндәрен яратҡас, үҙемде бер инженер физика направлениеһында күрәм. Айгөл. Мин үҙемде берәй етәксе итеп күрәм. Мин үҙем берәй инде бизнес предприятие асам килә. Яңы уҡыу юлы башланып тора. Бөгөн һеҙҙең линейка сәғәт 10-да башлана. Быйылғы йылға пландарығыҙ, маҡсаттарығыҙ ниндәй, Камила? Уҡыу йылында. актив булырға, яҡшы уҡырға һәм Тырышырға, инде, ата-әсәйҙәрҙе һынатмаҫҡайым. Ата-әсәйҙәрҙе ҡыуандырып, үҙегеҙ ҙә белемдәр туплап, киләсәккә ғорур атларға. Афарин, ҡыҙҙар, егеттәр, һеҙгә тик уңыштар теләйбеҙ. Һәм тағын да ошо студияла яңы уңыштарығыҙ менән уртаҡлашырға саҡырабыҙ һеҙҙе. Афарин, беҙҙә студияла ҡунаҡта Камила Суфиянова, Ғәлинур Дәүләтбаев, Айгөл Алтынбаева, йәш Шайморат дуҫтар, һеҙгә уңышлы уҡыу йылы теләйбеҙ.